Aijja asóror fore ónorar Baluháli uánor maidde, ó ziyán ki asé, Boli Bazaror market asé, yíanor maidde uggúa jonaza foijjé de hóbor faiyó né? Nomato, Baluháli uánor maidde uggúa jonaza no fora aijja, gura fua. 5 bosóijja uggúa fua. Zibár nam óilde, musolmanor jamaat ól, Muhammod Ilham hoiyóre uggúa gura fua, 5 bosór furaiyé de. Allahu Akbar, e óite 10 din age foijjonto fua ibáre kidnap goríyore ducmon ókkole loi giyói de. 10 din foijjonto raiti raiti, Allahu Akbar, bafmattún fún gorónor baade endilla thiañ ókkol loite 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 3,80,000 foijjonto thiañ yó loi félai de. Yar baade fua ibáre keén keén goijjé hoi no fari, tuwai no faite no faite location diyóre zettót maze ekzon kidnapper ore dóri farilo. Ibár maiddome zai saádde fua ibáre mari félaiye de bóle direct nodi no giyé goi. Thiañ yó loi félailo. Musolmanor jamaat ól, fua ibáre endilla mariyóre zaba diyóre furai félailo. Yahá tak ke fua ibáre loiyóre engoriyóre onor hoillar maze borotte somot maze nizor sóge deilam de, Allahu Akbar, hátor gá hát siri giyé goi, théngor gá théng siri giyé goi, matár gá matá siri ói giyé goi, onor zulal gá zula siri ói giyé goi. Kiyólla hoi faro né? Ó kidnapper ókkole mari félanor baade tuwai no fa fán goríyore morar uottún acid dhali diye de tolla bóliyore. Gura fua ibár hát siri ói giyé goi, théng siri ói giyé goi, matá siri ói giyé goi. E gura fua ibá ki ducmoni gorílo, ibáre kibábe engori zulum gorílan? Fua ibáre zeén niki tuáñra zulum goríla, ó musolman báiyain, tuáñra yó to musolman, tuáñrattún ó to baf ma asé, tuáñrattún ó to bái beradar asé, tuáñrattún ó to bái boinan asé, tuáñrare zodi endilla tuáñr fua uggúare engoriyóre onor zulum gorí maitto bóli keén laito hoó sai? Ó elakar báiyain, ó zeddúr foijjonto añár awaz zadde báiyain, fúnodde báiyain asó, gom gorí amol goríballa cesta goríba. Honó fuaindóre endilla gorí kidnap no goríban. Arek báiyor dilor maze hoctho no diban. Kiyólla hoi faro né, endilla uggúa masum baiccáre tuñí zulum goijjó de no. Kiyamotor maçor maze Allah tuáñre zedún foijjonto baza asé sári dito no. Duniyair maze bisar óibo de óibo. Duniyair maze tuáñlla bóli beizzoti asé de asé. Muhammod Ilhamore mariyóre tuáñr ki laf óilo? Tuñí 3,80,000 thiañ loi félaiyó deri, kintu tuáñttún yáttun bare dhabol thiañ yó hóros óibo, monor maincór muntún beizzoti yó ówa foribó. Endilla Muhammod Ilhamor moto fua mari félanor baade duniyait beizzoti óiba, ahérator maze yó beizzoti óiba. Añí ekkán message ekkán koumor hañsé foóñsaito saidde, ó elakar báiyain, zeddúr foijjonto añár awaz zar bekkúne amol goríballa cesta goríban. Ek báiyor loiyóre arek báiye ducmona ducmoni no goríban. Nizor fuainnún sóoliyóre raiballa cesta goríban, bái bái gorí mili mili táiban. Ekzonor uore arekzone hoctho faiyé de óile maf di félaiballa cesta goríba. Gura fua ibáre zulum gorí tuñí laf fán ki faila? Musolmanor jamaat ól, añí buzáibolla bóli sailam de, Muhammod Ilhamore mara zonor baade Muhammod Ilhamor mamu háinte háinte mara zaito sar, zibár nam añárar uggúa dustó, añárar uggúa hótib, hótibe Arkan, Moulana Husain Kazi sáheb, ibár mamato bái bóli hoi Muhammod Ilham zibá marilan, ibá mara zonor baade Muhammod Ilhamor fute bái Moulana Kazi Husain Kazi sáheb engori sógor faní féladde kiyólla hoi faro né, roktor somporko asé de tolla. Añí buzáito saidde yián, musolmanor jamaat ól, Muhammod Ilhamor mamu hañdedde tái no farir, Muhammod Ilhamor mamato bái hañder, Muhammod Ilhamor sasa hañder, Muhammod Ilhamor zeça hañder, Muhammod Ilhamor ma hañder, Muhammod Ilhamor gura gura báiyain ókkol hañder. Muhammod Ilhamolla bóli kemfor maze beca beci manúic ókkole sógor faní félar. Kiyólla hoi faro né, ekmatro roktor somporko asé de tolla. E gura fua ibár ekkán 10 sekend video dilam, fua Fuawar sógor maze moutor baf dehá zar, ducmon ókkole dor ói tiyai táikke de. Musolmanor jamaat ól, e gura fua ibare engori sók dahá saiyóre, fua ibar sógor faní dekí bade uddá tuáñr dilor maze rahám no ailó de. Fua ibaye ma ma goijjé de somot maze tuáñttún kibábe rahám no ailó? Fua ibaye baf baf goijjé de somot maze kibábe rahám no ailó? Fua ibaye engori sikkar goijjé de somot maze tuáñttún kibábe rahám no ailó? En uggwá 5 bosóijja fulor moto, fulor holir moto Muhammod Ilham maronor baade onor añárar komiunitir zedún manúic ókkol asé bekkúne sógor faní felar. Allah pak porwardegare alom e somosto zalem ókkolor dilor maze rahám dhali diyóre bekkúnore bála gorí douk. Amin hoón.